Genesis chapter 9. Makitulag ti Diyos ken ni Noe. Binendisyonan ti Apo a Diyos ni Noe ken dagiti anak na. Kinunana, aganak kayo iti adu tapno agwaras dagiti kapututan nyo iti amin a paset ti daga. Kabuteng da kayto dagiti amin nga animal tumatayab ken ikan. Mayawat da amin iti turayo. Ita mabalinyo akanen dagitoy. Kastamet dagiti nalangto amula. Ited ko amin dagitoy ataraon nyo. At dalaeng banag asaan nyo akanen. Ti karne nga adda pay laeng darana. Ngamin ti biag adda iti dara. No adda mang patay iti tao, patayek met uray ti animal. Patayek met ti siya sino man ang mang patay iti padana a tao. Siya sino man amang patay iti tao, patayen to met ti padana a tao. Ngamin, naaramid ti tao a kaasping ti Diyos. Masapol nga ado iti anak yo. Tapno agnaedto dagiti kapututan nyo. Iti amin a paset ti daga. Kinuna ti Diyos ken ni Noe ken kadagiti anak na. Ita makitulag akon kada kayo ken kadagiti kapututan nyo. Ket kadagiti amin nga adda biag na, amin a tumatayab, ken amin nga animal, amin a kinadwam arimwar iti daong. Daytoy ti pagtutulagan tayo. Ikarik asaan kunton apukawen ti amin a sibibiyag. Awanton ti layos amang dadael iti daga. Kas pakakitaan iti agnanayon at tulag ko, kada kayo ken iti amin nga adda biag na. Ikabil ko ti bullalayaw ko iti olep. Daytoy ti tanda ti panaka kitulag ko iti lubong. Tunggal adda olep iti tangatang, ket agparang ti bullalayaw. Naglabigi pekto ti karik kada kayo, ken kadagiti animal nga awanton ti layos amang pukaw kadagiti amin a parswa. Nagparang ti bullalayaw iti olep, makitakto ket malagip ko ti agnanayon apan panakitulag ko kadagiti amin a sibibiyag a parswa ti daga. Kinuna ti Diyos ken ni Noe. Daytoy ti pagilasinan ti tulag ko, kagiti amin a sibibiyag a parswa. Adtoy dagiti anak ni Noe a kinadwa iti daong, Sem, Ham, ken Jafet. Ni Ham ti tatang ni Kanaan. Isuda a tallo ti kapuunan dagiti amin at tattao ditoy daga. Mannalon ni Noe ket iso ti immuna a nagmula iti ubas. Iti naminsan, nabartek iti inuman na iti arak ti ubas. Inuksob na iti pagan-anay na, sa nagidda alamulamo iti tuldana. Iti nakita ni Ham alamulamo ti amana, napannaimbaga kadagiti dua a kabsat na. Nangala da Sem ken Jafet iti kagay ket inyabaday da kadagiti abagada. Simrek da asi tatalikod iti tulda. Sada inabungan ti bagi ni tatangda. Saanda asimmango, tapno saanda a makita alamulamo. Iti namunawan ni Noe ket naamwan na iti inaramid ti inaudi nga anak na. Kinunana, mailunod kuma ti Kanaan.
Agbalinto at agabo dagiti kakabsat na. Madaydayaw ti Apo a Diyos ni Sem, agbalinto ni Kanaan at agabo ni Sem. Palawaen kuma ti Diyos ti sakop ni Jafet. Makipagnaed kuma dagiti kapututan na kadagiti tao ni Sem. Agbalinto ni Kanaan at agabo ni Jafet. Talo agasot ket 50 atawen ti panagbiag ni Noe. Kalpasan ti layos agtawen iti 950 idi matay.